الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ДӀадаханчу дарсехь вай дийцира гергарло хӀоттар, цуьнан дозалла. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду, иншааллаху таӀала, гергарло хададар, иза чӀогӀа доккха хилар. ХӀара дакъа: باب لا تنزل الرحمة على قوم فيهم قاطع الرحم. Къинхетам тӀебуссур бац нахана, цу юккъехь гергарло хадош стаг валахь аьлла. حدثنا عبيد الله بن موسى. Бухарис бах, Ӏубайдуллах ибн Мусас дийцина тхоьга. Цуьнга Сулайманас дийцина, Абу Идамас элира, суна хезира, Ӏабдуллах бин Аби Авфас олуш, пайхамар элира аьлла: إن الرحمة لا تنزل على قوم فيهم قاطع رحم. Къинхетам тӀебуссур ма бац нахана, цу юккъехь гергарло хадош стаг валахь аьлла. ХӀара хьадис, хӀокху хьадисан зӀенгахь Сулайман Абу Идам ву, цо дуьйцу хьадис дитина ду Ӏелимнаха, хьа ца оьцуш. Цундела хӀара хьадис, кхунна зӀе чӀогӀа гӀийла ю. Слабый ду иза хьадис. باب إثم قاطع الرحم. ШолгӀа дакъа вай дуьйцур долу иза гергарло хадош волчу стеган къамел доккха ду. Ибн Шихабас бах, соьга дийцира Мухьаммад бин Джубайр бин МутӀимо, ткъа Джубайр бин МутӀимо дийцира, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезира шена аьлла: لا يدخل الجنة قاطع رحم. Ялсамане чугӀур ма вац гергарло хадош волу стаг аьлла. Ялсамане чугӀур ма вац гергарло хадош волу стаг, гергарло лелош волу стаг. Иштта Мухьаммад ибн Ӏабдил-Джаббарс бах, سمعت, гергарло хадош волу стаг аьлла. Иштта ду, гергарло лела ца деш аьлла маьӀна ца доккхуш, ма-дарра قاطع رحم, гергарло хадор аьлла. Иштта Мухьаммад ибн Ӏабдил-Джаббарс бах, سمعت محمد بن كعب أنه سمع أبا هريرة يحدث. Абу ХӀурайрат дуьйцуш хезира цунна Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الرحم شجنة من الرحمن تقول يا رب إني ظلمت. ТӀаккха къинхетам иза Делан цӀарах даьккхина ду иза. ТӀаккха вай ма-дийццара, Ар-Рахьман Делан цӀе ю, Ар-Рахьим. ТӀаккха шен цӀарах Дала тиллина цу гергарло бохучунна цӀе Ар-Рахьим аьлла. تقول, цу къинхетамо олу: يا رب, хӀай сан Дела, إني ظلمت, يا رب إني ظلمت، قطعت, хӀай сан Дела, суна, сан хьокъехь зулам дина-кх, хӀай сан Дела, со хадий-кх цара, лела ца до-кх со цара. То есть гергарлоно эр ду иштта: يا رب إني، إني، يا رب، يا رب, я АллахӀ, иштта ди-кх цара, иштта ди-кх цара бохуш дуьйцур ду гергарлоно. فيجيبها, ткъа Дала цунна жоп лур ду: ألا ترضين أن أقطع من قطعك وأصل من وصلك. ТӀаккха хьо реза хир дацара бах гергарлоне, ас гергарло хада а дан хьо хадийначуьнца, ас гергарло хӀотта а хӀотта хьо хӀоьттинчуьнца, ас гергарло лела а дан хьо лелош волчуьнца аьлла. Цо билгалдоккху вайна, гергарло хадош волчу стагаца Дала цуьнца гергарло хадор ду. Бохург хӀун ду, и стаг Дала шен къинхетамах гена ваккха мега. Цундела чӀогӀа кхераме ду хьакъ доцучу гергарло хададар. Ибну Хьасан аль-Джуханис бах, цо элира Абу ХӀурайрате: ما آية ذلك؟ аьлла. Ӏаламат, хӀокху хӀинца ахь хьахийна долчу хӀуманан Ӏаламат хӀун ю аьлла, Абу ХӀурайрато хьахийна хиллера. ТӀаккха бераш Ӏовдалнехан урхаллех ларло-кх ша аьлла. Бераш санна урхаллехь хир болу нах а, то есть кхетам боцуш, хьекъал доцучу нехан урхаллех ларло-кх ша аьлла. ТӀаккха и иштта хиларан билгало хӀун хир ю аьлча, Абу ХӀурайрате хаьттича, Абу ХӀурайрата элира: أن تقطع الأرحام. Нагахь санна коьртехь болу нах берий, хьекъал доцуш нах хир бу хьуна. И цунна и билгало маца хир ю, гергарлонаш хедочу хенахь. ويطاع المغوي ويعصى المرشد. Галваьллачу стагана муьтӀахь а хуьлуш, дикачу стагана Ӏеса а хуьлуш. И хӀума доладелчи, тӀаккха ду хьуна иза урхаллехьа, тӀаккха берийн урхалла а, кхетам боцучу нехан урхалла а цига хилар. Иштта Абу Бакрата боху, элчано элира: «ما من ذنب أحرى أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من قطيعة الرحم والبغي». Уггар чӀогӀа Ӏазап Дала дуьнен чохь сихо яр хьакъ дерг муьлха дара хьуна аьлча, Дала и къематде даллалц дӀатоттуш ду цунна иза, муьлха дара хьуна аьлча, гергарло хададар, тӀаккха нахана зулам деш болчу нахана, то есть дозанаш хедош. Иза дара хьуна боху тӀех сиха шена Ӏазап хила хьакъ дерг. Делахь Дала шен къинхетамца эццохь стаг дӀа ца лоцу. Хан ло цунна. باب ليس الواصل بالمكافئ. Ткъа гергарло хӀуттуш верг вац хьуна хьайна дина долу хӀуманца изза ахь дуьхьал деш верг, аьлла дакъа ду хӀара. ТӀаккха пайхамаре дийцина: «ليس الواصل بالمكافئ». Гергарло хӀуттуш верг вац хьуна хьайна хьан диннарг дуьхьал деш верг. Масалан, ахь суна цхьа дика дича, изза хьуна дуьхьал деш верг. «ولكن الواصل», делахь гергарло хӀуттуш верг ву хьуна, «الذي إذا قطعت رحمه وصلها». Шеца гергарло хадийча, иза хада ца деш, и гергарло лелош верг ву хьуна иза. ТӀаккха шена цхьа хӀума дика дича, цунна дуьхьал изза дика деш верг, шеца хьан лелийча гергарло дуьхьал лелош верг, и вац хьуна гергарло лелош верг бохучун маьӀна хӀун ду? То есть, кхоччуш гергарло лелош верг боху маьӀна ду иза. ХӀунда аьлча гергарло леладар кхаа кепара хуьлуш ду. Гергарло леладо хьайна хьан диннарг дуьхьал деш, хьайца хьан лелийча дӀа а леладеш. ШолгӀа куц хьайца хадийча а тӀехь гергарло леладо. Иза ду кхоччуш дерг, дуьззина дерг. А важа гергарло дац боху маьӀна дац иза, полностью дац боху маьӀна дац, делахь а кхоччуш дац иза боху ду. Шеца гергарло хадийча, иза хада а ца деш лелош волчун, цуьнца дуьстича иштта кхоччуш дац иза. Цундела и цо гойту вайна шеца гергарло хадийча, шен гергара нахаца цо гергарло леладар, иза чӀогӀа деза хилар. Иза баккъал гергарло хӀуттуш верг хилар. ТӀаккха гергарло хӀуттучеран дозаллаш дӀадахча дарсехь дийцира вай. Цхьадерш тахана а хьахийра вай. Бараъс боху, цхьа аӀраби веара пайхамарна тӀе, цо элира: «يا نبي الله, хӀай Делан элча, علمني عملا يدخلني الجنة». Ӏамадехьа суна, хьехахьа суна Ӏамал, эцу Ӏамало со ялсамане вуьгур волуш, иштта Ӏамал йийцахьа суна. قال, пайхамара элира: «لئن كنت أقصرت الخطبة لقد أعرضت المسألة». Ша хаьттина хӀума хьан кӀезиг делахь, доца делахь, амма ахь хаьттина долу хаттар чӀогӀа чулацаме, дукха хӀума чулоцуш хаттар ду хьуна иза боху. «أعتق النسمة وفك الرقبة». ТӀаккха са хьалхадита ахь, лай а маьрша вита ахь. قال: «أوليستا واحد؟» Цу Ӏарбочо элира: «Цхьа маьӀна дац хӀинца ахь аьлла долчун», аьлла. قال, пайхамара элира: «Дац», аьлла. «عتق النسمة», са хьалхадита бохучун лууш дерг хӀун ду? «أن تعتق النسمة». Иза ахь са хьалхадитар ду, то есть лай хьалхавитар ву иза, освободить вар ду иза. «وفك الرقبة» бохучун маьӀна хӀун ду? «أن تعين على الرقبة». То есть иза лай волчунна цунна гӀо дар ду ахь иза. «والمنيحة الرغوب». Иштта ахь ялар ду хьуна, эмкал хуьлийла иза. ТӀаккха хӀокхунна уьстагӀ хуьлийла иза. Стагана цунах пайда эца. ТӀаккха ахь и далар, иза дикачу Ӏамалх ду хьуна стага ялсамане вуьгур волуш долчу. «والمنيحة الرغوب» аьлча тӀехь дара вай. «والفيء على ذي الرحم». Иштта, масалан, хӀонс караеача, иза ахь гергарчу стагана ялар. «فإن لم تطق ذلك», и дан хьан ницкъ ца кхачахь, «فالأمر بالمعروف», диканиг де ала. Диканиг де ала. «وانه عن المنكر». ТӀаккха вониг ма де ала. «فأمر بالمعروف وانه عن المنكر». Масалан, хӀара дика ду хьуна, ламаз де, тӀаккха марха кхаба, сагӀа ло, иштта алахь. ХӀинца вай хьахийнарг хьан дан ницкъ ца кхачахь. я вон долу хӀума ма де ала. Хьарам дерг Ӏаддита, и мегар дац, и ма леладе, хӀара ма леладе. فإن لم تطق ذلك, иза дан хьан ницкъ ца кхачахь, فكف لسانك, хьайн мотт таппале сацабехьа, إلا من خير, дика хӀума вуй бай хьах ца деш. Дика хӀумангахь бай и хьайн мотт барий, меттах ма баккхахь. И мел чӀогӀа весет ду иза, мел чӀогӀа дика пайдехь хӀума ду иза. باب من وصل رحمه في الجاهلية ثم أسلم. Бусулба дин дале хьалха гергарло лелийна, гергарло лелош хӀуттуш хилла волу стаг, цул тӀаьхьа цо бусулба дин тӀеэцча. الزهري قال: أخبرني عروة بن الزبير أن حكيم بن حزام أخبره. Ӏурват ибн Зубайро дуьйцу, Хьаким бин Хьизамо дийцира цуьнга. أنه قال للنبي, эцу Хьакимо элира пайхамаре: أرأيت أمورا كنت أتحنث بها في الجاهلية؟ ХӀай Делан элча, ас со жахӀилиятехь бусулба дин дале хьалха дина долу дика хӀуманаш, дина долу дика Ӏибадаташ, من صلة, гергарло хӀоттар, وعتاقة, лай хьалхавитар, وصدقة, сагӀа далар, فهل لي فيها أجر؟ Эцу хӀуманашкахь ял юй суна аьлча. قال حكيم: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха пайхамар элира цуьнга: أسلمت على ما سلف من خير. Дарра маьӀна даьккхичи, хьо бусулба дине веана, хьалха ахь дина долу диканаш бахьана долуш аьлла. Иштта маьӀна даьккхина цхьаболу Ӏелимнаха эцу дешан. ШолгӀа маьӀна даьккхина Ӏелимнаха, ахь дина долчу и диканаш, хьо бусулба дине веача, и дуьссур ду хьуна и диканаш аьлла. КхоалгӀа маьӀна даьккхина хӀокху дешан, то есть ахь и жахӀилияхь волчу хенахь и дика хӀуманаш лелош хиларра, иза хьуна уже амал хилла цунах. И амало бусулба дине веача а, хьуна дика хӀуманаш дарна тӀехь гӀо хир долуш аьлла. Хьарбис ахь дина долу дика хӀума, иза хьуна дисна хьуна аьлла, иштта маьӀна даьккхина. Иштта тайп-тайпана маьӀнаш доху тӀаьхьара долчу дешан Ӏелимнаха. Ӏала кулли хьал, цу хенахь даже гергарло лелош хир волчу стагана юха бусулба дине веача, цунна дика хилар гойту-кх цо иза. باب صلة ذي الرحم المشرك والهدية. ХӀара дакъа гергарло леладар ду мушрик стагца, гергара волуш волу мушрик стагца, цунна совгӀат далар а. Ибн Ӏумарс баха: رأى عمر حلة سيراء. Ӏумаран юхкуш гира даре тӀедухар, то есть шёлковый цхьа духар. فقال, цо элира: يا رسول الله، لو اشتريت هذه. ХӀай Делан элча, хӀара ахь хьайна эцча и духар, и шёлках долуш долу. فلبستها يوم الجمعة, рузбан дийнахь хьайна тӀедухур долуш, وللوفود إذا أتوك, иштта нах хьайна тӀебогӀучу хенахь, хьан делегаци тӀейогӀучу хенахь, царна кечлуш тӀедухур долуш ахь эцча дика хир дара иза. فقال, пайхамар элира: يا عمر، إنما يلبس هذه من لا خلاق له. ХӀара духар тӀедуху хьуна эхартахь шен цхьа а дикан дакъа хир доцучу наха. ثم, то есть иза лело мегаш ца хилар билгалдаьккхина дарех долу, шёлках йолуш йолу хӀума. ثم أهدي للنبي صلى الله عليه وسلم منها حلل. Цул тӀаьхьа иза духаршах пайхамарна совгӀат делира-кх. فأهدى إلى عمر منها حلة. Иза духарх цхьаъ пайхамара Ӏумарна совгӀатана делира. فجاء عمر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. То есть дӀадахьийтинчух тера ду иза, пайхамар, алейхиссалату вассалам, Ӏумарна и духар. Ткъа Ӏумар веара пайхамарна тӀе, цо элира: يا رسول الله, ай Делан элча, بعثت إلي هذه. ХӀара духар суна даийтинера ахь, وقد سمعتك قلت فيها ما قلت. ТӀаккха иза духар хьокъехь ахь иштта, иштта ма элира аьлла. ТӀаккха ша муха духур ду иза бохуш санна баха Ӏумаро. قال, пайхамар элира: إني لم أهدها لك لتلبسها. Пайхамар элира: ас хьуна совгӀатана делла дац иза хьоьга тӀедуха аьлла. إنما أهديتها إليك لتبيعها. Ас хьуна делла иза хьайна дӀадохка аьлла. أو لتكسوها, я кхечунна тӀедуха аьлла. Масалан, зударшна я кхечунна тӀедуха йиш йолуш ма дай иза, лело мегачарна. Боьрша нахана мегаш дац. فأهداها عمر لأخ له من أمه مشرك. ТӀаккха Ӏумара и кӀади, и духар шен вешина дӀаделира. Сводный брат олу цунах оьрсийн маттахь. Ненан агӀо волу шен вешина дӀаделира цо, мушрик вара иза цу хенахь. Эцу мушрикан совгӀатана делира цо иза. ТӀаккха кху хьадисо гойту вайна, мушрик валахь а, гергарло хӀотта мегаш хилар, лело мегаш хилар шен гергара стагаца. Иштта цу мушриканна и гергара волуш волу цунна совгӀат дан мегаш хилар гойту вайна. باب تعلموا من أنسابكم ما تصلون به أرحامكم. ХӀара дакъа ду дуьйцуш, шайн тайпанашах Ӏамаде гергарлонаш хӀуттур дерг. Я шайн схьавалар Ӏамаде, шайн происхождение Ӏамае, мичара уьш схьадевлла, шайн гергарло хӀоттархьама. Ткъа Мухьаммад бин Джубайр бин МутӀимо боху, цуьнан дас Джубайрс дийцира, أنه سمع عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول على المنبر. Ӏумарс, радияллаху Ӏанху, минбар тӀехь олуш хезира шена аьлла. تعلموا أنسابكم аьлла. То есть шаьш схьабовлар Ӏамаде, шайн родословие иза Ӏамае. ثم صلوا أرحامكم. Цул тӀаьхьа шайн гергарлонаш хӀитта, гергарлонаш леладе. والله إنه ليكون بين الرجل وبين أخيه شيء. ТӀаккха шина бусалба вешин юккъахь цхьа хӀума дожа йиш ю. ولو يعلم الذي بينه وبينه من داخلة الرحم لأوزعه ذلك عن انتهاكه. Цаьршинна хаахьара шайшинна юккъахь долуш долу гергарло, тӀаккха шайшинна юккъахь доьжна долуш долу хӀума дӀадоккхур ма дара цаьршимма. Цундела хаа дезаш ду и гергарло, и схьавалар шен. Хьо мича тайпанара ву, хьайн гергара нах, хьайн схьавалар. ХӀунда аьлча и хиъчи, хьайн тайпанах болу нах, тӀаккха хьайн чуьра нах, хьайн чуьрачаьрца цхьа гергарло хӀоттабелла болуш болу нах бевзар бу хьуна. ТӀаккха иштта и бовзаш хилчи, вовшах гергарло девзаш хилчи, юккъахь оьгуш долу девнаш, цакхетамаш уьш кӀезиг хир бу. Цундела боху Ӏумара, и нахана хууш делахьара шайн гергарлонаш, шайн гергарлонаш нахана хууш делахьара, царна юккъахь цхьа хӀума доьлча, и хир дацара, хӀунда аьлча гергарло сацор дара иза. Хийла дов даьлча шина стагана юккъахь, и дов сацош долу хӀума хӀун ду? Гергарло хуьлу-кх. Шаьш гергара вуй ца хууш, дӀаалар хуьлу, схьаалар хуьлу, тохар, ваккхар хуьлу. Гергарло билгалдаьллачул тӀаьхьа, гучудаьлчи, тӀаккха и девнан цӀе летта долуш йолу и дӀайой, тӀетухуш долу хи санна. Цундела иштта коьрта ду иза. Цундела Ӏамаде боху шаьш схьабовлар, шайн тайпа, шайн схьавалар, гергарло хӀоттархьама, и довзархьама, вовшах кураллаш ярхьама ца боху. Иза уже мегаш дац, иза хьарам ду, ша хӀокху тайпана ву, хьо эцу тайпана ву, хьо лай ву, со хӀара ву бохуша, и хӀуманаш дийца. Ибн Ӏаббаса боху, أنه قال, Ибн Ӏаббаса элира: احفظوا أنسابكم. Шайн схьавалар ларде, تصلوا أرحامكم, гергарло хӀуттур долуш. فإنه لا بعد بالرحم إذا قربت. Генара ца хуьлу шуна гергарлонца хӀоьттина хилча, гергарло уллера хилча. وإن كانت بعيدة, то есть шаьш адам Ӏар мел гена далахь а. ولا قرب بها إذا بعدت وإن كانت قريبة. Иштта и гергарло ца хилчи, тӀаккха ولا قرب بها إذا بعدت, то есть и гергарло гена даьлчи, герга хилар ца хуьлу шуна, وإن كانت قريبة, уьш герга-герга Ӏаш балахь а. وكل رحم آتية يوم القيامة أمام صاحبها. ХӀора гергарло догӀур ду къематдийнахь хӀора стагана хьалхахь. تشهد له بصلة إن كان وصلها. И гергарло лелийна цо хиллехь, цунна тоьшалла дийр ду цо, иштта ша лелийра цо аьлла. وعليه بقطيعة. Я цунна дуьхьал тоьшалла дийр ду цо, ша хадийна хиллехь, إن كان قطعها. Ша ца лелош хадийна цо хиллехь, тӀаккха тоьшалла дийр ду цо, хӀокхо ша гергарло лелош дацара, хӀокхо ша хадош дара аьлла. Цундела цо гойту вайна иза йоккха Ӏамал хилар, иза чӀогӀа еза Ӏамал хилар. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь волуш мушрик наха хаьттича: хьо мича хӀуманца Дала ваийтина ву аьлчи, оцу даккхий хӀуманашна юкъахь хьахош хилла-кх цо بصلة الأرحام, гергарло хӀоттарца, гергарло леладарца ваийтина ву ша Дала аьлла. Гергарло леладарна шен барамаш бу, масалан, деца-ненан шен агӀор хуьлу, йиша-вешица шен агӀор хуьлу, шичица шен агӀор хуьлу. ТӀаккха, масалан, деца-ненаца лелош долу гергарло, иза цаьрца цхьаьна хилар, оьшучу хенахь царна уллехь хилар, ша генахь Ӏаш валахь, царна тӀевар, шен тӀевар тарлуш далахь, даьхница царна гӀо дар, уьш къе балахь. Иза цунна тӀехь важиб долуш хӀуманаш а ду уьш, фарз долу хӀуманаш а ду уьш. ТӀаккха иштта хуьлу вешица, масалан, йишица шен агӀо хуьлу, шичица шен агӀо хуьлу. ТӀаккха маьхча, кхидӀа болу гергара нахаца шен тайпа хуьлу и гергарло лелор. И гергарло а шен-шен дакъош ду цунна. Масалан, вешица санна гергарло лелор тӀедожор дац геннара гергара стагаца я маьхчаца. ТӀаккха хӀоранна а шен-шен агӀо ю цигахь и гергарло лелор бохуш дерг а, масалан, оьшучу хенахь царна гӀо дар, тӀаккха хьал де хаттар, церан хьал довзар. Иштта и хӀуманаш ду и гергарло лелор бохуш дерг а, наха Ӏурфангахь, хӀора махкахь, хӀора меттехь эцу наха гергарло лелош бохуш дерг хӀун ду? Вот эцу кеппара лело дезаш ду-кх и гергарло. Цундела и леладар деза ду, и хаддар цхьа а шариӀат бехказло йоцуш. И хаддар, и ца леладар иза чӀогӀа доккха къинош ду иза, даже стаг ялсамане гӀур воцучу. Ялсамане чу гӀур вац, гергарло хадош верг, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, деана хьадис ду-кх, вай тахана дийцира иза. ТӀаккха мел доккха хӀума ду иза, стаг ялсамане вахарх юхатухуш хилча иза. Цундела лардала деза хьакъ доцучу стегаца гергарло хедарх, тахана дуьненан хӀуманаш бахьана долуш, мел чӀогӀа наха хедо гергарлонаш. ХӀумма а йоцу хӀума хӀара дуьне къуьйсуш. Цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.